Paunakte a lian 29, a neu 1 pan 27. Tamveipi taihilh khit a lungkhauh teiteite thakhatin kisia ding uh a, a kibawl thei nawn kei ding uh hi. Mi thumaante a khantoh ciangin mite nuam uh a, migilote in a uk ciangin mite tau uh hi. Pilna a it mi in a pa lungdamsak a, numei kizuakte tawh a kikhawlte ahih leh a neihsa a mawkzat bei ahi hi. Kumpipa in thutang tawh a gam kipsak a, golhsum a huaihampa ahih leh a khenkham ahi hi. A vengte a maitang phatte a kheh-awk nading lenthang kam ahi hi. Migilopa a mawhna mahah awk a, a thumaanpa ahih leh nuamin la a sa thei hi. Mi thumaan in mizawngte tungah thutang a bawl ding khual a, migilo in tua bang deihsakna a nei kei hi. Mi simmawhte in khuapi sosak a, mipilte in ahih leh hehna vengsak hi. Mihai khat le mipil khat zumah a kikhiat leh mihaipa hehin selpho a, kilem thei lo uh hi. Sisan suah nuamte in mi citakte mudah a, a thutangte that a sawm uh hi. Mihai in a hehna teng pulak khin a, mipil in ahih leh amah le amah ki-ip zo hi. Gamukpa in zuau thu a ngaih leh a ulian teng migilo suak khin hi. Mizawngpa le minuainetpa in a kibangin a neih tuak uh hih ahi hi. Topa in mit khuamuhna pia tuak hi. Kumpipa in mizawngte thu kilawm kituakin a khensak leh a tokhom kip tawntung ding hi. Bawlphatna ciangduai in pilsak a, ama thu a gamta naupang in a nu mindaisak hi. Migilo khangto semsem le mawhna tam semsem a, thumaan mi in ahih leh amaute pukna mu ding hi. Na tapa sek lecin hong lungnuamsak ding a, na hinna taisak ding hi. Kilakna om lohna ah mite phengtat uh a, thukham zuipa ahih leh thupha ngah ahi hi. Kama gen bekin nasem khat kibawlpha thei lo a, a theitel zongin zui tuan lo ding hi. A pheng paupau mi na mu ngei hiam? Ama ading sangin mihai khat adingin lametna om zaw hi. Mi khat in a inntengpa a neu tungin a hawmthawh bawl leh a tawpna ah dahna a tun ding hi. Mi heh khat in kitotna sosak a, a lungsopa in mawhna tampi a bawl hi. Mi khat a kiphatsakna in niamkhiat a, a lungsim kiniamkhiat mi ahih leh pahtawina a ngah hi. Guta a pawlpihpa a galpa hi pah a, amah kiciam ahih manin bangmah genkhia ngam kei hi. Mihing kihtakna thang kikamsa suak ding a, Topa a muang peuhmah kihumbit ding hi. Mi tampi in gamukpa maipha zong uh a, ahi hangin Topa tung pan bekin mihing in thutang a ngah hi. Mi thumaante in zuau thu kih a, migilote in mi thutang kih hi.